Gaxûn ma û serrê newê şima. Serrê şima wa newê bimarek ib. Ikê ke ez xwu vîr nîûn 40, 45 serr verê. Qeydê ma nikotînî serra newê. Wext ma dî ma şînî Gaxûn. Aşmê Gaxûn serrê newê ma 30 ruec tepîya wa. Kal û pîr ma viraştîn. Dima yew welê qicû bestênî. Pa kîyî kîyî ma gêrên. Kal û pîrû ser guevend girotîn. Qicû zik eyîn dima guevend tepiştîn. Ber bibîn a se zaf keyf ma pê omên. A guevenda weş ma tepiştînî û her kî temaşê ma pê kerdîn. Het bîn ra gaxûn ma erdîn, kerdîn torê ma. Gaxûn ma berxul, rû, qatix, çay û şekerî. Yo yo kîyê zik mevê wişk erdîn dên ma. Qex, sitale, guez, pî wişk û bestîyeq. Eya şew yew yew kî zî lelê adir potîn, pîyorîn pîya ma werdîn. Dima çayê xwu ma şimitîn, bîn çile gazîd. Şew hîn bîn erê ma bîn viley. Werre ey wext nîyeb îkey. Şarê ma pîyor bîyo sosyete, sey sobina miletû serrê newê vîyarnên. Kesê kalikûn ma ey verînû serrê newê nîyon xwu vîr. Huma ma pîyorin isleh bik. Hûn serrê şima wa newê bumarik ib. Bimonên weşê.